Son sözü Raquel Dink'e veriyorum. Söz mü artık başka bir şey mi? Bakın görün bakalım. Yastığında sevdikleriyle beraberken rahmete gidecek olan birinin ağzından Allah'a ısmarladık ilahisi gibi diyeyim. Fakat ben bunu sokaklarda zulümle, işkenceyle, iğrençliklerle ölen ve Kirkor Zohrapları hatırlayarak ve nice giden ve bugün kemikleri bile bulunmayan o gerçekten ben yollarda yürürken hep sanki bilmiyorum onların hatırasını biraz anımsadım kendi ruhumda. Onların anısına armağan ediyorum bu ağıtı. Kürtçedir yalnız. Ne gringeli havinen mi ezi harim valatihva min avezaf her biminim ezi harim valatihva ev ders miranet hala eşu derdim pırdijvara xaribiti gelik tahla az harim valatihva xaribiti gelik tahla az harim valatihva Hividikim serminegin sermineken gerin ulkim ez harim valatihva hami derden mebiborun ez harim valatihva hami derden mebiborun Varın gelik azizin mi destin hava çizikim destin hava çizikim Helitiş hava fazım Helitiş hava fazım Ez harim valatihva Sevdiklerinin yanında onlara Allah'a ısmarladık diyerek gitmesi ne kadar değerli.